Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. BJP rat chari asong atum le government nangkangnilo pulo tangte, detpi adang, development amo, me lang tovar, poriborton amo pen danglok keduk kelak arat aphan sorkar pen kerap kepajir ponji, heme jangre tekok tiki atum aphan kapanonglor, BPL kedukdet ahemtun aphan hemso PMAYG lapen chokim chokam avarsai job card MNREGA sorkar pen Karbi Anglong arat aphan 11ta a-block along ta ason son rat kachingthur avarsai beneficiary scheme nangpale-etlo pu bonta manghumeme kethekdun abangke kedukdet keboidet binong arat aso atum kelongvek nangji kerap ahemso PMAYG lapen MNREGA job card scheme rat along kelevek nangji ason le leledet titi. Ladak eson thedung kamunthi meme lapen karju meme alam abangke ruling party BJP pen kachari asorkar tong corruption keklem ma? Mate 11ta block development officer, BDO, engineer, JE, gram sevok a-block tin along sakori mate achokamar atumsi lapuson corruption mate chopanglim asai langno keklemlo. Athe Karbi Anglong arat akeduk akelak binong binong atum sorkar pen akejoi akerap kepipon ahemso PMAYG lapen job card MNREGA kelongle ketangte kelele ongmunak. Tangte sorkar pen Karbi Anglong pachingthurji aphan pura a-block tin aphan panongsi koror koror atangka nangkapapale ke kopi lapen konat natsi development keklemlo. Pinpur me Lumbajong development a-block angkang henlo block angbong pen kam keklem ke-ongnei lapen rat kachingthur asai keklem keme pu chekronglo. Sita nelitum pherangke abitung atum pen Tariadong, Langkaijan, Mijung, Arlongpharla, Borlangpher, Dhonsiri ahavar joijoi pen kahumri kethek ponlong mate adim aklong humri pen kelong kethek dam longke scheme a-list ateng pen pangbar adam lote corruption mate aron repin pen kachopanglim asai langno keklem kethekdun ke Lumbajong Development Block along ta isi lo pusi nelitum pherangke kahumri dam ahut joijoi pen adim aklong along thekdam longlo. Lumbajong Block arlo Kangki pu arong aphan 900 nos bak doji 2019, 2020, 2021 malom PMAYG hemso nangkedo tangte nelitum pherangke abitung atum pen adim aklong kepaleji aphan damlo. Bonta Lumbajong Block arlo ke Kangki pu arong amatsi ave. Arong kedo thu ke ha Hojai District arlo. Bonta PMAYG ahemso Diphu Lumbajong Block penle kosonsi angtan a-district aphan hemso kipima? Laso alam aphan arjiding klui pen kiri angtheklo. Sita arong humri dam athai ave lapen hemso amatsi theklongledetlo. Bonta kamanghumeme abangke ahemso kim-et lapen tangka withdraw-et asonsi chinidun. Labangso ahemso Kangki arong alar Tariadong, Langkaijan, Arlongpharla, Langsoli-et, Borlangpher malomsi kekim kerangpon pusi joijoi pen chinidun. Lasi lapuson asai langno a-block officer atum kopi konat pensi lapuson asai langno keklem longma lake chinisi keme. Lapen MNREGA, job card scheme, water harvesting tank, fishery point, field development lahai an sitame aron choklim penle keklempon kali asonsi nelitum ahin pen thekdam long. Diphu Lumbajong Development Block Officer atum anut banghini agent ason chibisi akam klemklepin pen lim asai keklem pusi nelitum ahumri dam ahut rong asor arat atum nangpachinidun. Laso ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat athengno kejai jongsi block officer atum corruption keklem dokok lapen theklonglok pulote action mate ingsai vekji puta rat athengno lamchak do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen 11ta block angkang inquiry pado seraksi keduk kelak arat aphan kachongthui avi kachongsip abangphu bangphi a-block officer lapen kacherap atum aphan prapjin pen kangsai pado nangji, kali pulotangte kachongthui sarpo lapen sarpi atum lapuson asai keklem ponbomji PMGAY ahemso a-guideline ateng ke contractor lapen middleman amatsi ave lapen aron ketok along ta ave. Bonta me kachopanglim keklemji abidi ajoine contractor mate middleman pu kebikok, konat aron pen ma contractor lapen middleman kebikok ajoine si Karbi Anglong kedukdet hemso ketangtedetlo. Rat aphan kachongthui account pen tangka withdraw pidet titi, lasi lapuson kedukdet keludet arat aphan kachongthui mate a-contractor mate block officer atum aphan ingsaivek nangji puta pherangke athengno rat atum nangpachinidun.